Dracula. Sapu jagat. Pasang. Iyâ. Tenangan oleh bersih, anu, dia nempo, ya, oleh bersih. Oh, bersih, bisa tuh pada sini. Iya. Oh. Alan cuma. Ditanyaki minggu, hari mata anu, Pak. Dracula. Bang Sidri cabut aja tong jelep dan sampai. Mandina ta' rutin, bisa. Ya, begini kayu, begini, karo. Ya. Hari ini pun karo, anu, beri cakep bae kok, ya. Weh, sini. Ya, enak, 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 enak. Pokoknya lah, soal sedekah ke Pak Selaji kok. Takut tuh menyalur. Kopi hati. Ya, banyak aja ngocor sekalian itu. Kita ojol lah. Iya. Kenapa kok jadi itu? Paku Alam, sapu jagat. Oh, minta kasih, Mas. Minta kasih. 87, 85, 88. Andin Pak Kawi gitu. Pancoran emas, gini. Jagat. Dracula. Dracula. Siapa dah? Turun. Bogel. Pancoran, guys, ini. Paku Alam, Sapu Jagat. Terus. Goyang, goyang.